acara parminggota Marede Mahita. Mari hiti-hiti guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus,
dohot goarni to de porbadia, na tuno palangit dohot tanoon. Amin. Go kasih ni rohani Jehovah do tanoon, marhite-hite hata ni Jehovah do majadi akal langit, marolop-olop mahamu, alea ka partigor, mangasahon Jehovah, talub do marede aka na ujur marroha, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan de bata parasi rohana sumurung, didok hatamdo, ikon manaon hami jalan mate rap dohot Tuhan Yesus Kristus, asarap hami dohot ibana Tuha sangapon, sai parrohai mahami, asa uduk hami tulomo ni roham, jalahot hami dihapor syaon nature, asa toktong makirim dihaheheon, dohot dihasangapon sogot, silehonomu tuakan napor diho. Amen. Mari dehita. Tabegema patik ni debata di minggu ta sadarion ima natar surat di 5 Musa 10 tolu ayat 5. Ikon Jehovah de patamunai tama ihotomuna jalamar habiaran tu ibana uhud mangaradoti akatonana jala tumangihon suarana uhud mar pangoloyon dohot mar sipagatungan tu ibana atong rap mangidogogo mahita tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hobar tu patikni. Amen. Kor ina Jumat.
redehita. Topoti madosata nagudangi tu adopani debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na so hatu dosan. Sitopa na sa adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahuula hami marhite sian pangalasyon nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohan nami naroai, nang sian pakateon nami nasoture. Rodi panguluyon nami dihisap-hisap ni rohan nami. Natama situtudo hona uhum hami alani dosa nami, alai natar sol-sol bagi dohami nuaeng alani i. Asi maroham dihami ale debata nami, pardengan basa jala parasi roha doho.
Allah ni anak hahulungan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sai sama dosa nami saluhutna, jala suruh matod di porbadia tu rohan nami be, asa tarbahek kami mangoloi ho, di bagasan hati goran, dohot di habadiaun. Gabe sahat hami Tuhan ngoluan na sora suda, na pinarbaga-bagam diaka na porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin baga-baga taringo Tuha sesaan ni dosa. Songonodo hata ni Jehovah, nunga diarsahi ho ahu marhitesian aka dosam, jalan nunga dilojai ho ahu marhitesian aka hajahatom muna, ahu tutu, ahu sadiri manelesei aka pangolosium, ala ni hadiri oku, jala dang behu paingot-ingot aka dosam, asangapon ma di debatana di gicang. Amin. Kor.
Mari dehita. Turbuk epistel di mingguta sadarion, iman atar surat di pesalmen 30, mamuka sian ayat sada, saat roh di ayat 10 tolu. Margati sori mahita majaha, hamima parjolo. Puji-pujian marningot haluaon sian hagogotan. Ede sian si David, laho pasaton bagasi tu debata. Ale Jehovah debataku, tuhodo ahu mangangguhi, cala di palmalupo doau. Puji ma Jehovah, hamu ale aka naniasianna, cala edehon hamu ma barita ni habadion nai. Alayang go ahu nikudo, saliling sona ngau dang tagamon humordit au saliling lilingna. Tuhodo ahu jojo ale Jehovah, jala tu Jehovah do ahu marhuraja. Sai tangihon ma ale Jehovah, jala asiro hammida au, sai ho masih partupak diau ale Jehovah. Asa pujioni hamuliaon todikuho, dang marpasadian, sai pujioku doho ale Jehovah debataku saliling-lilingna. Ido saat na marteng yang mahita. Martua ma akan atumangion hata ni Jehovah, jala nau peopsa. Amin. Mari deha. Oh
tidakon maha porsiotai songona hina tidakon ni dongata sa porsion di sodok partibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogona suatu dosan na tunopal langit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinibuon ni si Maria na gabe-gabean sianton di porbadia adorang soabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni Silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tu banua toru dung ditanom na mulak mangolu di hari patoluhon nama naik tu surgo laho hudul tu siamun depta Jahoba amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditodi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hato pani halak Kristen aka nabadia dohot diasian dosa dohot dihatai namandok mulak mangoludo sogo daging ni halak naung mate dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Kor
KBG Matikting. Tabegema suara ni tikting na meragam itonga-tonga ni minggu sadarion Minggu tanggal 4 Mei 2025 na perjulu guar ni minggu dohot topi ni minggu guar ni minggu sadarion ima minggu mesi rokordias domini lapatanna guk asini rohani jahuba do tanoon dohot topi ni minggu ima satia makaholongi dohot mangihuton Yesus napaduahon tupak makalason ono 17 tahun HKBP Cinta Damai di minggu sadarion pasahat amplop tupak makalason ulang tahun ono 17 tahun HKBP Cinta Damai dohita dalata madok mauliate tu debata jala makalason ono 17 tahun padonganion ni debata di huriata HKBP Cinta Damai disakapi huriata do tupak na tapasahati laho pakeon manuhor 2 unit TV 85 inci di altar manggatihon slide naung hurang takas tampilan na tapasaha ma di bagasan las ni roha tupoti na pinaraden di huria di pitu masuk duk sipul parmingguon na patuluhon pilihan bulanan di minggu naro 10 Mei 2025 pasahat pilihan bulana dohita tu bulan Mei 2025 tapasahat ma pilihan tujulu di bagasan las niroha songon mauliate nirohata tu debata napapaton ruas namoding naparjulu na di hari Minggu tanggal 27 April 2025 nunga marujung ngolu ni inata pitatua boru hutagalung ruas yang sektor sada tutup umur 82 tahun tuhatama nangabang kepuli keluarga na ditinggalhon napaduahon na di hari Senin 20 April 2025 nunga marujung ngolu ni amata Johannes Damanik na hinabaluhon ni inata regia boru hutahayan ruas yan sektor 4 tutup umur 77 tahun tuhatama na mga puli keluarga na ditinggalhon napalimahon parhalado manang ruas na marsahit ima gadda lubatubing SH perawatan di rumah sakit Hermina sian sektor 5 say tumibu mamalum jalamulak tubagas di bagasan hahipason napaunopon hata mauliate ma dituhatta alading gaddo mardalan pertangyangan makalason ulang tahun ni huriata diari nasalpu marhite tiktingon huriata pasahaton mauliate tu sude parhalado dohot ruas ni huria alau kap dorohatta pasahaton spontanitas kado ulang tahun dohot panupahion ditiki markor suaksongoni na marhite guguan sektor ima nalaho si pakiota laho manuhor 2 unit TV 85 inci di altar ni Garijaon
alani i molo adong dope perhalado manang ruas ni huriata naukap rohana laho pasahaton spontanitas kado ulang tahun boy ma dipasahat tu huriata marhite situa sektor manang langsung tu kantor sekretariat ni gereja ta akka guar-guar na pasahaton spontanitas boy ma tabereng di halaman perpudi cetakan warta ni gereja ta napapituhon pertanyaan na posobulung di hari Sabtu tanggal 10 Mei 2025 di Patupado pertanyaan na posobulung di bagas ni si Sonia Simarmata dohot si Angel Simarmata di komplek perumahan Blok Gading Jalan Kelambir 5 tasosoima akayanak kota na posobulung asaro tu pertanyaan ni masuk pukul 10 sia wib manang pukul pitu borngin na perpudima selamat ulang tahun sude perhalado dohot ruas ni huriata HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh dohot perbagason tuhamu saluhut perhalado dohot ruas ni huriata na marulang tahun mulai tanggal 20 April 2025 satu tanggal 4 Mei 2025 sadarion sai diramoti tuhatta mahamu dilehon kajang ni umur jala di pasu-pasu mahamu diakka ulaun muna marhite-hite pasu-pasu partodion nang pasu-pasu perdagingon diakka ulaun muna torop ni namarulang tahun ruas ni hudiata na sa mingguon godang na 30 sia halak na parjolo sintauli boru manurung umur 70 sia tahun sian sektor tolu sahatu nomor 30 sia Adrian Kop Mateu si Hombing umur 5 tahun sian sektor sada sai diramoti tuhatta mahamu dilehon gajang ni umur dohot di pasu-pasu mahamu diakka ulaun muna hatani tuhatta maddok dipoda 4 ayat 10 sai tangihon alianaha jalajakkon ma akka hataki asa tabba diho akka taon ningolum songoni ma tikting na maragam di tonga-tonga ni huriatta mauliate ma di tuhatta mauliate ma di hita sa luhut na marede hita
Tangiang mahita namarpos ni roha dohami diho ali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Alani pamaso-masonmu dihami di bagasan ngulu nami. Nang sahat tu bagasan tikyon Tuhan. Nung ahu puji hami ho marhite edde pujian nami. Dohotang yang nami nahu pasahat hami tu adupan muna badiai. Sian uduk dohot serep ni rohanami o Tuhan. Jaloon mo ma pamujion nami. Atong dinama jalo hatahanguluan na sian hoy hami. Ukap mapito ni parterdion nami. Asaboy tarjalo hami dohot denggan. Jala asa unang maparlaw tunadaw. Rohanak pikiran nami. Pinuji mahose sama dosa nami di bagasan Tuhan Yesus Tuhan nami. Amen. Horian itu hata na hinaholongan na hitanwaing damang dainang nang remaja na posobulong. Selamat hari Minggu madihita saluhud na. Sialo mamanginang. Salam sehat. Ima, sehat do hita sudiyate. Ido, bolo sehat las maroha, berarti hibul mahita, lau mamuji Tuhani. Alasian gugu di suabatay niyan hubigi apalaipe, bergema. Hubang gugu hita nakin na maridiyate. Hubang bersemangat, gugu ni polumeni suabatay. Hapelas mohak ko apalaipe, manuku kala amang do talainang remaja na posobulong. Salam sehat, sehat sudi. Jadi sehat mahita tutu. Hatani Tuhan tadi hita di bagasan Minggu Misterias Cordias Domini nomor 8 guk asini rohani Jehovah do tanoon. Imana tersubat di Evangelium ni si Yohanes di bidu 20 sada mamuka maisian ayat 15 sahatu ayat 10 sia. Hujahahami maparjolo di bagasan bahasa Indonesia baru tajahama anon secara responsoria hamima parjolo gembalakanlah domba-dombaku sesudah sarapan Yesus berkata kepada Simon Petrus, Simon anak Yohanes, apakah engkau mengasihi aku lebih daripada mereka ini? Jawab Petrus kepadanya, benar Tuhan, engkau tahu bahwa aku mengasihi engkau. Kata Yesus kepadanya, gembalakanlah domba-dombaku. Kata Yesus pula kepadanya untuk kedua kalinya, Simon anak Yohanes, apakah engkau mengasihi aku? Jawab Petrus kepadanya, benar Tuhan, engkau tahu bahwa aku mengasihi engkau. Kata Yesus kepadanya, gembalakanlah domba-dombaku. Kata Yesus kepadanya untuk ketiga kalinya, Simon anak Yohanes, apakah engkau mengasihi aku? Maka sedih hati Petrus karena Yesus berkata untuk ketiga kalinya, apakah engkau mengasihi aku? Dan ia berkata kepadanya, Tuhan, engkau tahu segala sesuatu. Engkau tahu bahwa aku mengasihi engkau. Kata Yesus kepadanya, aku berkata kepadamu, sesungguhnya ketika engkau masih muda, engkau mengikat pinggangkan sesuatu dan engkau berjalan
ke mana saja ke kehendakku, tetapi jika engkau sudah menjadi tua, engkau akan mengeluarkan tanganmu dan orang lain akan mengikat engkau dan membawa engkau ke tempat yang tidak kau kehendaki. Dan hal ini dikatakannya untuk menyatakan bagaimana Petrus akan mati dan memuliakan Allah. Sesudah mengatakan demikian, ia berkata kepada Petrus, ikutlah aku. Demikian di dalam bahasa Indonesia, tajahama di bagasan bahasa Batak. Asa dung mangan nasida didok Yesus ma tu si Simon Petrus ale Simon anak ni si Jonas humolong daruham diau sian akaon jadi didok ma tu ibana olo Tuhan di botohodo holong ni rohakku diho jadi didok Yesus ma tu ibana parmahani ma birwiruku. Dungi di dokma patoluhalihon tu ibana Simon anak ni si Jonas holong doruham diau jadi marsak ma rohani si Petrus ala patoluhon halihon di dok tu ibana holong doruham diau jadi di dokma tu ibana saluhutna ali Tuhan di botoho ditadahodo holong ni rohaku diho dungi didok Yesus matu ibana parmahani ma biru-biruku. Alai marhite sian hatana odeng di palubado ibana manang songodia parmatena laho pasangapon debata jadi dung didok songoni ninnama madok ibana ihuton ma au imayanggo sahatna huriana hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus mologoar ni mingguta misterias cordias domini gok asini rohani Jehovah do tanoon dihamo kaamanami dohot inanami taida do makatai na sida dung hehe Tuhata Tuhan Yesus jala di pataridahon Yesus dirina jala naing makatai maibana dohot akasisianna digijang ni si panganon. Berarti dosdo hita halak Batak dohot ajaran ni Tuhata Tuhan Yesus Kristus. Molo makatai misalna jolo marsi panganon mahita asa marsi tuhu pakatayot taon. Taida mamarite hite barita nauli hamo kaamanami dohot inanami. Dung hehe Tuhata Tuhan Yesus sian namate rodo ibana patuduhon dirina patadahon dirina pabuan nunga hehe ibana sian namate pigahali tahe Tuhata Yesus patadahon dirina pataridahon dirina ado bang somanay kibana tu banua gijang kamang kainang 5 hali 3 hali. 3 hali. Ilo ko nakainat tari sonin na 3 hali. Hamuak kamang 3 hali, 5 hali. 3 hali. 3 hali ate. Di sona kamata parhalado.
Tulu hali. Amang dison, amalo do hala amangon, ala amak siagian. Sabulaon, 3 hali amang. Tulu hali amak taheyate. Tulu hali do inang kor gabungan, apalagi nakin pas do jamita itu kor munay. 3 hali. Ido ate. Tulu hali. Ima. Matahe, alay boloy do kon amat tatu inata holok kia do rohakku di hoina. Ima tutu au pe holong do rohakku di ho. Pitor dia lusinat tadi do denggan. Dung hehe Tuhan Yesus yan namate hamo kama nami dohot inanami so nguni may maja na po so bulung. Adong do 10 hali tuhatay patada ridahot dirina adorang somanaik ibana tuban wagijang. Tahapal biyate ati biya arok sukut-sukut sa pusat nang majalo hadiah hamo hakabi pecinta damai. Ayat do maksomanaik Tuhan Yesus tuban wagijak 3 hali do. Ima 10 hali. Nataida musedison di pataridaho Tuhan Yesus dirina di tikimangan tuak kasisian nai asa dilanjuton akasisiani tugas pelayanan ni Tuhan Yesus pabuanunga hehe ibana sian namate nataida di son na parjolo songon murid kesayangan ni Tuhan Yesus si Petrus tu ibana do parjolo ro suku-cukunon nung ngatay nakin didok manakin di ayat 15 ale Simon anak ni si Jonas dalam bahasa Indonesia tadi ayahnya bernama Yohanes humolong do ruham diau sian akaon sian akahalak na asing Pitor dia lusi ibana nakidoho labok. Olo Tuhan, di botohodo holong ni rohakku diho. Jadi Pitor di dokma parmahani ma biru-biruku. Tolu hali pertanyaan iro. Alay dang tolu hali di patawidahod dirina. Asal nak sangat mengerti kita mo kamanami do inanami. Tolu hali suku-cukuni di bahen Tuhan Yesus. Tu si Petrus dungini didok mamuse Simon anak ni si Jonas holong do roham diau jadi didok ma olo Tuhan di botohodo holong ni rohakku diho si Petrus mamake holong pilia hubungan persaudaraan dengan Tuhan Yesus holong parmudaron alana holong do rohani Yesus diau ditiki mangajari ditiki manang natu dia Tuhan Yesus sai hupai huti hudo berarti dianggap au saudara kandung hubungan atau holong pilia HP Tuhan Yesus mamakai itu si Simon Petrus holong agape naso berbalaskan ima dohot ngolu parmudaron alai holong natakas tutu maka holongi laho marmahani biru-biru ni debata dada biru-biru manang binatang nanilok na dison alai ima aka naholong roha di tuhata Tuhan Yesus Kristus dungimu say napatulo halihon di dokma Simon anak ni si Jonas holong doruham diau jadi marsak ma rohani si Petrus ala patulu halihon ibana disukun alai alus nanta kasih tutu nama dibahin si Petrus laho mangalusi suku-cukun na binahin ni Tuhan Yesus holong doruham diau dialusi ibana ma saluhut na ale Tuhan di botoho jala ditadahodo holong ni rohakku diho ima didok si Petrus nang penaung marsak ibana alay di alusi ibana doho denggan dang gabe hohom ibana dang gabe didok tutuhata Tuhan Yesus ngahudok konakin sahali 2 hali tong diulak koko dang ninda ibana maradopo tuhata Tuhan Yesus ala di boto Tuhan Yesus do sifat manang hadirion ni si Petrus nasai mu bauba
alay didok ibana do tung saluhut halak dang olo mangihuto Tuhan Yesus alay yang go ibana didok ibana do ang guaw ikon ihutono kudoho sahat tuhamatian idopin na di papos Tuhan Yesus muse suku-cukuni pola sampai toluhali at sumat abay sukuni suku-suku to kaya na kota ba yang gimana nya bapak ini yang gimana nya mama ini alay molo suami madoko songon itu istri ay holong dorham diau molo di suku nama tapat dita masih haholongan situ tu naolo dohonin na tu amatai naolo duau naolo dohonin na tu inatai naolo duau alay dang pola sa minggu nung nga mangosepadan lau seido nang natakas nataida marhite-hite barita nauli di bagasan tikyon hape yang go si Petrus nung nga ditadai bana hadirion na macay takas dang gabi marsibuni ibana alay Tuhan ta Jesus pe diboto do ruhani si Petrus ay nang penang matua si Petrus masih hidup di dalam kepolosan di sonma natakas taida alay Roma alus ni Tuhan ta Jesus muse parmahani ma biru-biruku dihita na hinahulungan ni Tuhan Yesus Kristus molo di tonga-tonga ni keluarga tapak keholong olo ito na kainata ma ay holong do ruham diau bolon na amar panituina olo ngahudok ko tu holong ruhaku ay molo so holong ruhaku diho inganakku do jabuon di sodoau pitom ni na kainata doate ake kainang tua mata kata do ko do sonikan ido na pula mailahita o kuy hamujo olo ni mamujo to ido olo kan paksaan paksa do kamang tasukube majono nakaama akay na taon ay holong do ruham diau ni nakamata majono tinata dak pula di garido di sukuni alay di bagas tabi majo tasukun holong do ruham diau songoninang ina molo holong do ruham diau pasaha masude gaji mi tuaw asan nakay na tatong muse mangalusi akamata iman nataida marhite-hite barita nauli natajalo di bagasan tikyon molo hatani tu hatta nuaing mangajari hita marhite-hite hatani tu hatta nunga takasbe holong agape holong nama cai takasdo di pasahat Tuhan Yesus tu si Simon Petrus asa mangula ibana doh denggan marmahani hurian itu hatai ay dung dipakuling itu hatta Yesus si Petrus dohot akasisian nai songot si Thomas papani pitor di pajongjong ibana do di India huria gabe godang na mangihuton gabe lamtaba akabilangan ni na porsia songonido nang si Petrus di na marbarita nauli gabe godang do aka na mangihuton jalan na makajongjokko Tuhan Yesus ay gabe lam godang ma na porsea di guar ni Tuhata Tuhan Yesus Kristus alani marhite-hite hata ni Tuhata nuaing di bagasan mingguta sadarion molo adong rotu hita tolu suku-cukun dada holan tu si Simon Petrus do nang tuak kaparhalado tuak kasitua te alay sotong di dokonaka ruas ni huriata ay parmahani hamujo hami amang tugu-tugu hamujo hami tong jadi gabetela dan mahamu dada pola dohononnya karuas ni huriata songoni alay nunga di bawah parmahani manangyakon dohot manogu-nogu tudalan hasitongan dohot lomo ni rohani tuhatai contoh kecil papani di setiap sektor di setiap wek adong do akasitua apalagi di Cinta Damion 5 situa di sada sektor banga hebati hape bolo di ida kahurian na tininggalhon 2 dohot sada situa di kanup sektor alani basa sitong na ikon nga lam mangairbang lam burju akaruas ni huriata laho mamu
pamuji pasangapon guar ni Tuhatay. Alay taida ma bidang do si Sabioni nanaing parmahanan niya ka parmahani. Alay olo do ruasi laho makanguluhoni idonuaing. Molo dido nakidison parmahani makabiru-biruku ima ikon mangulu di bagasan holong nasiat Tuhatay. Ay gokdo asinirohan ni Tuhatay songon guar ni minggutay ima minggu misterias cordias domini asa panugunuguan natakas may idon nang edetaype ay parjodo do Tuhatay gabe si parmahan edeta nomor 210 saday Tuhan Yesus si parmahan au biru-biru na do biru-biru na pinarmahan ni Tuhan ido hita alay hita manuaing si parmahan di tonga-tonga ni keluarga dangholan akaparhalado be na marmahani ruas ni hurian ni Tuhata dohot maganup keluarga kecil ay di palumeho Tuhata ido di ganup keluarga adong 2 adong 3 adong na 8 adong na 10 iya nakon ni ganup keluarga alay nunga tar parmahani hitai tudalan hasitongan ni Tuhatay on manuang nagabe sukut-sukut dihita dada holan tu si Simon Petrus hataon jala dada holan si Simon Petrus naing majalo dohot makatidakon holong dor hakku di Tuhan alay dohot dohita nuaing ruas ni HKBP cinta damion makatidakon holong dor hata di Tuhatay molo di bait Tuhata Yesus kasih agape tuhita holong naso membalaskan timbal balik na lapatan na lianau asahulia ko alay molo holong pehita di bagasan hapersiaon dohot bulus ni rohama idonang edetay pedi nomor 502 ate 502 jaho basi parmahanaw na tau mga godi padaw bamu sa tahe uruk na nasonon dan sandok tubuna audiawin diain molotain nuang danak berarti dianggap kita gabe natawasna molo dianggap Tuhan Yesus kita gabe akka yanakonna diain mahita gabe akka yanakon na hinalo holongan na si tutu edeta nomor 750 siape Jehovah si parmahad dotong ala di parmahani hita saluh na tadi hojo edeta nomor 750 sia baju amang musik nai
panogunoguon ni Tuhata. Alay ta alusima dohot sensenina. Tatu si arti sensenina kanang kamang kainang. Molo di togu-togu Tuhatai hita tudalan hasit tongani. Tuaik na tiyo. Tujapalan na lomak. Di parmahani hita. Di pasu-pasu keluargata. Ta alusima sensenina. Artina ahado nakubay tuhat tuho. Ima artina. Molo di pasu-pasu tuhat hita. Aha manakubay tuho Tuhan. Sensenina. Ikon alusat tadui. Unak kola tuhatay na mamaso-maso hita. Hapidang anok tabayan tutuhatay. Ay si Petrus pe. Di patakas Tuhan Yesus sa porsyon na. Di alusi ibana do. Di botoho do Tuhan. Lapatan na adong do hahurangan na. Adong hagalion na. Hita pe ikon songonido. Ikon tadok ahaman akubay tuho Tuhan. Ahamanang hubay Tuhan. Ahamanang hubay Tuhan. Dungi di suku ni bana mamuse. Dia mabay no ku Tuhan. Dia mabay no ku Tuhan. Hitapi kosong ni doha mo kaamanami dohot inanami. Dadaholan si Petrus naing manukuton songoni. Hitapi ikot tasukun. Dia manang bainoku. Lomo ni rohamdo. Iko dohonot tasong na detay. Lomo ni roham o Tuhan. Naik patupaw kudo. Dia may parangik ku hupadenggan. Asa hupasangap ho. Ido nang si Petrus pe. Ay marhagaliw do ibana. Ujudang mati Tuhan Yesus. Alay do rohan si Petrus. Margogo duaw disodo Tuhan Yesus. Alay dung mati Tuhan Yesus. Gabi berjaga-jaga do ibana, berhati-hati do ibana. Lau mangulahon ulaw ni, martabuni-tabuni do ibana lapatan na. Ulahonok ko do penaholong roha ku Tuhan Yesus. Alay nung nga mabiar ibana na makatidakoni. Alay nung roh Tuhan Yesus. Dung hehe ibana siyan namate. Gabi, dileho Tuhan Yesus do, pos ni roha na macayarga si tutu. Songonido nang tuhita hawak kaamanami dohot inanami. Dilehod do pos ni roha na macay takas jalan apaltak. Di bagasan pardalanan ni ngoluta. Asa mamaso-maso do hape tuhatay. Ido nang edetay nakin. Ihutonaw sudehamu. Dakolan bibel pro di dokon. Dakolan situa di dokon manang parhalado. Alay suderuas ni hurian ni tuhata. Naing mangihuton tuhata Tuhan Yesus Kristus. Dungimu se molonung nga marsar hita dohot hata ni tuhatay dohonot tama sa pananaong hujalo ho Tuhan di bagasan uluku ahama tupalhu ahama mahkota na nang lehonon mudiaw tupalta ima jalong otama bulang-bulang las ni roha na siya ni bana lehonon na matuhita mahkota kehidupan molo setia hita tu ibana ay ido topik ni minggu tay. Ima satia makaholongi dohot mangihut to Yesus mengasihi dan mengikut Yesus dengan setia. Sudema doy tamandokon hamo kamanami dohot inanami say burjuma ho ya. Say burjuma ho rasiwa samate dungile honok kumatuho tupal hanguluan amak tabunay ke. Molo porsia hita di tuhatay. Songon na di pangukapod 2 ayat 10 bei. Sudedo hita di doko tuhata Yesus songoni. Molo makatidakon ha porsiaw kita di son. Manang naik sidi. Sude akanaw makatidakon guar ni tuhata Yesus. Adong doto na naparpudi. Siya tuhata Yesus tuhita. Say burjuma ho rasi masamate. Dungi lehonok kumatuho. Tupal hanguluan. Dada holak karakteristik kita. Alay memang naburjudo percinta damion, huriah kami pecinta damion. Manupahi nasa nadenggan nasa nahaseya di tonga-tonga ni huriatta. Di pasu-pasu tuhatta manasa ulota. Amin ang kamang kainang. Idotong amin.
Ngahulah kami mamuji pasangapot Tuhani. Di pasu-pasu kami, di pasu-pasok kaya nakon nami, pajang umur nami. 30 sia di bagasan sadarion na marulang tahun. Dapatut madok mauliat itu Tuhani. Dapatut mangihuto Tuhan Yesus songon si Simon Petrusi. Imanuaing nani igil na marhite-hite hatani Tuhan Yesus. Alani imolo disubdukon Tuhatay tangan na itu hita ikon tajalo. Molo di pasu-pasu Tuhatay hita ikon tayhuton. Ido hata parpudi di ayat 10 siyai. Ihuton ma au alay marhite siyan hatana odeng di palubado ibana manang songod dia parmatena laho pasangapod di bata dungi di dok songoni ninna mamadok ibana ihuton maaw di huton do hamak nami dohot ina nami ay di pangido si Petrus do mate maaw songod Tuhan Yesusi di parsilakon alay dang gabi songoni gabi bentuk ex do parmate ni si Petrus tongdo tutoru uluna alayang go Tuhan Yesus memang tugijang do si majujung na alayang go si Petrus alanung nga dihilalay ibana pagkukupon ni Tuhan Yesus di bagasan goluna namadongan ni ibana namanugunugu ibana namarmahani ibana au pe kon huparmahani nama saluhut na pinarhamaul ni Tuhani di ayat onom do edeteva nakid di 232 pinarhamaul hosanai di parhamaul Tuhatay do hosatay laho mangihuton ibana hithamok kamanami inanami nang remaja na posobulong toktong do manatap mamasumasu Tuhatay ay holong nabalga do na pinasahat na tuhita olo ibana mate he ibana muse mabualas ni roha tuhita dagok do asin ni rohana di minggu depan muse minggu jubilate marulupulo minggu depan ne muse minggu kantate mangedehon habal gaun ni debata asa molo tajaha mahatani Tuhatta di bagasan minggu misterius cordias dominion dohonot tama ihutonok kudo toktong Tuhani hotoktong ihutonokku lapatanna di bagasan pardalanan ningoluta toktong ma tapay hutihu Tuhatay ay ibana do silehon las ni roha dihita marhite-hite hatani Tuhatta nuaing molo di pasungguluhon tuhita barita nauli tajakon may tahanguluhon may Roma hita toktong marsobba tu ibana amen martangi ang mahita ali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nung ngahutangi hon hami barita nauli di bagasan tikyon pasu-pasu mahami jala holong doruhan nami di ho Tuhan jala ho madihami hami madiho dilehon holong ni roham na balgay to si Simon Petrus nang akka to si siyan na asing law songoni manak kami asa molo humolong rohan nami di ho Tuhan say dongani mahami di bagasat pardalanan ni ngolu nami urupi mahami margogo mahami hipas mahami, sehat mahami, lau madalani hari-hari na pinasahat mo dihami, margogo mahami Tuhan, jalaleho na kasihalat sonon nami, ditongan yak kakeluarga nami be, masih haholongan maama dohot ina, masih haholongan rap dohot akayanakon, molo petong tardapot akahamoloni, sipata, maol, hudalani hami, ditonga-tongan yak kakeluarga nami, alani kehidupan keluarga na bermacam-macam alai Tuhan. Olomai alani sipata, hurang di ekonomi, hurang di aka, holong neroha, gabedang saling masyatusan hami. Alai didenggan di basam di bagasan tikyon, nunga di paingoto hami. Asa hupake hami, holong natakas, holong agape di pasahat to hami Tuhan. Ula honon nami may di pardalanan ningolu nami holong pilya hamiak ka namar keluarga hamiak ka namar sahuria nang tu salu naka masyarakat umum pe tarlumobi ma holong mo na balgay di siyahon ho hosam jala dilihon ho do hanguluan si saliling nililing na di hami akan na porseya nunga di togu-togu hatam hami Tuhan alani humolong maruhan nami diho asal unang humolong ruhan nami di sinadongan na nilehon mo dihami
Tuhan nami jala di bata nami, say pasu-pasu mangulu nami. Jala sude program ni Huriam Tuhan nadong di HKBP Cinta Damai. Pasal may hobar tu asido tolongmu. Asalam gadda pamujon nami. Tuho ali Tuhan Yesus Tuhan nami. Ruas ni Huriam na di bagasan si taunon. Adong 2 keluarga Tuhan di bagasan sa minggon. Alania po 5 keluarga Tuhan. Asa marpos ni Roha na sida. Holat tupad dongan yon mo. Unang madeli na sida monorope hamatiani. Alay toktong ma. Ho. Na madulo akan na di bagasan si taunon akan na mabalu. Asa marhaposan. Holat tupad dongan yon mo. Tuhan akan na ulanjut usia pe. Tangyak konon nami do. Marhaposan tuhoma na sida Tuhan. Jala urupi madiak kahagalion hatuaon. Asa toktong. Marlas ni roha na sida mangihut tonho. Sahat mo di ujung nilak kanabe. Na di bagasan parsahiton pe. Homa na mamasu-masu obat dohot si panganon na. Asa malum jala tanggal parsahitoni. Sian pamatang na sida. Ali Tuhan nami jala di bata nami. Na marulang tahun peruas ni Huriam. Nunga 30 siya halak ali Tuhan di bagasan sa minggon. Marlas ni roha. Ala dilihon ho umur nagajang. Say pasu-pasu ma ali Tuhan. Jala toktong ma. Boy na sida madok mauliate. Tua depan mo na badiyay. Songonin ka na marulang tahun kebahagiaan. Di keluarga nabe. Homa toktong ali Tuhan. Na mangalihon holong ni roha. Asa holong na polin. Asa unang holong na mendua dipake. Di bagasan keluarga masing-masing. Alay toktong ma ali Tuhan. Pakyon mo hobar tulomo ni roham. Ali Tuhan nami jala di bata nami. Di bagasan sa minggope. Pasu-pasu ma ngulu nami. Nang tua kaar si boluson nami pi Tuhan. Ramoti iring-irik kami. Padaw siyan hami bagamnya kahasusaan. Dohot parsahiton. Lamtabay mapasu-pasum di hami. Huihuton hami maho Tuhan. Saliling di bagasan pardalanan ni ngulu nami. Hibul mahami mamuji pasangapon ho. Ay ido hatuaw nami. Mangasahon Kristus Yesus Tuhan nami. Sesa jumolo dosa nami. Nunga martangyak kami. Tu adopan muna badiyay. Asimar ruham dihami. Amen. Marede mahita laos papungupilian.
tatangi akon ma peleata tuadopan ni debata martangi yang mahita. Ali debata amanamin na di Banua Gijang. Hodo harabuan ni saluhut silehon-lehon na denggan. Dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu parhas yang hami pilihanon. Pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam tadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songon panesanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo mapasu-pasu siat Tuhan ta debata. Di pasu-pasu jala devamoti Tuhan debata mahita. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuhita. Jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuhita. Jala di pasarhon madamena. Tutod ditabe. Amin. Selamat hari Minggu madhita saluhutna.